Dihamu amanami inanami songsoni nang poso bulung nang remaja alana yang masuk nama prosesi parhalado alana pinagido do hormatu hita saluhuna asa riamaita jongjong di bagisan prosesion. Horas dihamu amanami inanami sikola minggu remaja napasobulung ni huriata hami parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat hari Natal ma dihita saluhutna nang petutu dang terbaik kami ro manopot bagasta ganup marsada-sada alania ka situasi dohot keadaan alai dison mahami mandok horas jala selamat Natal madihita. Huria ni Tuhatta sadariodo tanggal 25 Desember tahun 2022 ima pamusatan ni sudelas ni rohatta mamestaho pardingotan hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus marpungu do sude akan naporsea maka mauliatehon balgani asi ni rohani debata nama nongos anak nana sasadai gabi haluau disadok manusia atong sian hami parhaladu pasat haima tuhamu saluhutna selamat hari Natal. Gabi daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon atong tapahibul marohata majakon ibana tubuh di rohata nang di parsaurata marhite-hite parmingguota di obason maredde mahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia natu mapalangi dohot tanoon, amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami maha sangaponna, songon hasangapon ni anak sasada, na sian amai, gok asini roha dohot hatuaon, haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang, madok mauliate do hami tuho, ala ni godang ni asi do tolong ni roham di hami, ay di basa-basaon hodo anakmu nasasadai tu hami na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana, sian dosa dohot sian hamatian, saleleng nileleng na. Hupangi do hami tuho, say sodangi marohanami na hulumi, marhite-hite tod di perbadiai, akup ni say parrohai mahami, asa huboto hami madok ngaulate tuho, asa tarapul situturo hanami, dihagugutan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal sadarion, imana tersurat di Yosua 24 ayat 14. Ope say habiari hamuma Jahoba, jala marsihohot rohamuna mengului ibana di bagasan hasitongan. Jala paholak kamu debata sileban, akan naniuluan ni opumuna di bari-bari batang aeki, dohot di Mesir, jala ului hamuma Jahoba, atong rap pangidogogo mahita tu adopan ni debata, ale Tuhan debata, say pargogo imahan, mangulahon na bartu patik mi, amen. Mare dehita. Oh
ni Tuhatta di bagasan roha na hohom tatopoti madosata na godangi tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Huju hami do guarmu na badiai ala na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Asima roham dihami, saya patoktong madihami roha hamoleteon tuho, o tod di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami, roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, ho do perhitian ni nasa asin ni roha, sayunang tulak kami. Ale Tuhan nami, dangadong na hupangasaon kami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na hupangasaon kami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do pakkahologo ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari dehita. Roh
patangihon mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion tersurat di Jesaya sia ayat sada satu ayat onom. Bangso namar dalan di bagasan hahulumun marnida sada panodang nabulun. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni rohana bulun. Ay nunga di penggolhon ho auga nape tu ibana, dohot batahi di wahatahi ni abarana, dohot lising-lising ni na mangadu ibana songon uju di Arimidian. Ay nung nga tubo di hita sada poso-poso di lehon tu hita sada anak papetu abarana do sogot harajaon jala bahenon na goarna bahen hagagada ni harajaon dohot hadameon na somarujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaon nai. Ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Kor gabungan ama dohot ina.
Marede mahita. Taha tidak kon maha porsiaw tay, songon nahina tidak kon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinumbuhon ni si Maria, nagabi-gabia siato di porbadia, adorak sohabuhan. Ido tuhatta na tumaon na berni di panghumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubano toru dung di tano na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak so tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau penalak Kristen akan na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulus dosu nang dohot dianguluan na sorasuda. Amin. Kor gabungan remaja na Pasobulung.
Tapi gema tik-tik nama sa di huriata. Shalom. Tabegema dikting ni HKBP Tamarunang di Mingguta Sadarion tanggal 25 Desember 2022. Angka Romawi na parjolo na marragam. Sada goar ni Mingguta Sadarion ima Minggu Natal na parjolo. Topik minggu gabe daging mahatai atau firman itu telah menjadi manusia. 2. Pesta Natal Parjolo, parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Sadarion ima pesta Natal Parjolo, parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Marulaw nabadia dohita, sipul jamita. Nadoho marulaw nabadia ima, ruas ni huriata naung makatidakon hapor seaon. Jala papungo peliat tujolo di hita, bahek tu pakta tu karitas emergensi HKBP, diakoni HKBP. Tolu ruas nabaru. Mamuka minggu sadarion, gabe ruas ni huriata do amata, Christian Sitopul SE, doho inata arta Anggreani Boru Sinaga SE, Nasida Rosian HKBP Harapan Baru, Resort Harapan Baru, Distrik 19 Bekasi. Nasida Nuaing Maringanan di Perumahan Sakura, Pilage Sakura 2 nomor 25, Goaria, Kelurahan Laikan, Kecamatan Beringkanaya, masuk wilayah 2. Kepada jemaat yang baru terdaftar dipersilakan berdiri di tempat. Kami persilahkan. Silakan duduk. 4. Ruas partisipan. Mamuka minggu sadarion gabe ruas partisipan ni huriata do amata mape siahaan SPD inata roida perawati boru nainggolan SST doho 2 yang nakon Nasida Rosian HKBP Pardamaian Resort Simpang Penara Distrik 29 Deli Serdang. Nasida Nuaing Maringanan di Perumahan Villa Mutiara, Kluster Elok 18 nomor 5, masuk wilayah 2. Kepada jemaat partisipan yang baru dipersilahkan berdiri di tempat. Kami persilahkan. Mau lihat silakan duduk. Marhiteon hupa boton hamid turuas ni huriat tanah baru dope marminggu di garejaon. Asa didaftar honma gabe ruas nagok manang ruas partisipan manang jemaat tamu di huriata HKBP Tamarunang. 5. Audit parhepengon. Di patupa huriata do audit parhepengon ni huriata di hari Jumat tanggal 30 Desember 2022 masuk pukul 10.00 wita di garejaon. Asa Roma tim audit ni huriata dohot sude anggota parartaon doho bendahara di ulaoni. Onom pesta Natal paduahon. Di patupa huriata do pesta Natal paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus di hari Senin 26 Desember 2022 masuk pukul 10.00 wita di garejaon. Akan namar kor ima, kor na posobulung, kor ama, dohot kor ina. Jala papungu peliat tujolo dohita, bahet tupakta tu radio bona pasogit HKBP. 7. Parmingguan malam tahun baru. Di patupa huriata do parmingguan bodari ujung tahun, manang malam tahun baru di hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022 masuk pukul 10.00 wita di garejaon.
akan namar kor diari ima kor na posobulung kor ama dohot kor ina. Laos bagi utama di ibadah ujung tahun, berita jujur tahun, doho laporan parhepengot tahun 2022, jala marpelia tujolo dohita, bahet tu fakta tu dana pensiun HKBP. Walu ibadah tahun baru keluarga. Tapatupa ma acara tahun baru keluarga di Bagastabe di hari Minggu 1 Januari 2020 masuk pukul 00 wita. Alani tajalobema acara itu situa dung sidung permingguan sadarion. Laos bapungu pelea di hita di si pasahatota tuhuria. Sia permingguan tahun baru 2020 tolu. Di hari Minggu 1 Januari 2020 ima parpunguat tahun nai baru masuk kebaktian pukul sia 00 wita di Garejaon. Laos marpelea tujolo rohita bahet tu fakta tu kategorial na posobulung HKBP pusat. 10 pelean Natal keluarga. Pinabotohon ma tu sude ruas ni huriata na patupahon ibadah Natal keluarga asa tapasaha ma peleata tu gereja marhite situa wilayah tabe. Sapulsada membayar persembahan tahunan. Dihimbau kepada semua jemaat agar membayar kewajibannya, yaitu memberikan persembahan tahunan 900.000 di tahun ini. Adapun persentase jemaat yang membayar di masing-masing wilayah sampai pada hari Minggu ini, yaitu 1. Wilayah 1 jumlah jemaat 20 KK yang sudah membayar 15 KK persentase 75%. 2. Wilayah 2 jumlah jemaat 35 KK yang sudah membayar 20 KK persentase 57,2%. 3. Wilayah 3 jumlah jemaat 44 KK yang sudah membayar 24 KK persentase 54,5%. 12. Jadwal perayaan Natal sahat tu ibadah tahun baru HKBP Tamarunang. Sada, malam tahun baru berita jujur tahun, Sabtu tanggal 21 Desember 2022 jam 10.00 inganan di gereja. 2. Ibadah jam 00 Minggu 1 Januari 2020 waktu 00 tempat di Bagastabe. 3. Ibadah tahun baru Minggu tanggal 1 Januari 2020 jam 9.00 tempat di gereja. 10 tolu ruas Namar Sahid. Parhalado do sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Setuhat tamana mangalehon hamalumon dohot hai pason. Molo adong sian ruas ni huriat Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asa dipabawa tu parhalado manang padita ruas Namar Sahid na parjolo Agusta Christine Borusianipar perawatan di Jabu. 2. MU Hutagalung perawatan di Jabu. 3. Nyonya Sianipar Borhutagalung perawatan di Jabu. 4. Nyonya Situa Ade Siregar Boru Pardosi perawatan di Jabu. 10. Ruas Namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriata. Namar ulang tahun sia tanggal 10 sia satu tanggal 25 Desember. Setuhat tama na mga leho pasu-pasu doho gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas na marulang tahun. Na parjolo, Nyonya Simajutak Boru Pajaitan, Opung Amsal Boru, 20 Desember sian wilayah Tolu. 2. Teodori Dubatobing, anak sekolah minggu, 20 Desember sian Parepare. Tolu, Elsa Mosir, tanggal 21 Desember sian wilayah Tolu. 4. NE Boru Manurung tanggal 21 Desember sian wilayah 2. 5. C Boru Sihite
tanggal 22 Desember sian wilayah 2. Onom H. Tambunan tanggal 23 Desember sian wilayah 2. Pitu Dr. S.W. Simangunsong SPA tanggal 23 Desember sian wilayah Tolu. Walu CS Borusagala tanggal 24 Desember sian wilayah Sada. Sia DE Tambun tanggal 24 Desember sian wilayah Sada. 10 MCN Boru Panjaitan tanggal 25 Desember sian wilayah Sada. 10 Sada A Boru Simbolon tanggal 25 Desember sian wilayah 2. Poda Tolu ayat 10 di tanganna sia mudo gajang ni umur jala di habirangna do hamuraon dohot hamuliaon. 15 ulang tahun Pardonga Sarepeon. Parhalado do sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardonga Sarepeon. Turuas ni huriata na merayakan sia tanggal 10 sia 1 tanggal 25 Desember. Ruas na merayakan. Na parjolo keluarga Calsit MP Sitorus SST Inang F Boru Barimbing SPD tanggal 10 sia Desember sian wilayah 2. 2. Keluarga Situa Ade Siregar Inang M Boru Pardosi tanggal 22 Desember sian wilayah 2. Tolu keluarga Amang ED Sihite Inang MR Boru Hutabalian tanggal 22 Desember sian wilayah 2. Setuhatama na say toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Saplonom ruas narotu parmingguan. Na parjolo Minggu 10 Desember 2022 di ibadah Gereja HKBP Tamarunang torop ninaro 140 sada halak. 2. Minggu tanggal 10 Desember 2022 di ibadah Sekolah Minggu torop ninaro 50 palak. Angka Romawi na paduahon parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng dititing parhepengon na adong di hitabe. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon tatanyakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Selamat hari Natal. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Mari dimahita nomor 614 ayat sada dohot udukna huhut mata pasahat peliata sada A do sada B. Jesus Tuhan, siapa nuwate kaduha.
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akati-hati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamuna kamang akainang remaja dohot na posobulung Rosni Huriata dinamar pesta hita sadarion pesta perayaan hari Natal hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus tabuka mana gabe barita nauri na sinuraton ni si Johannes bidu na parjolo ayat na parjolo ro di ayat 14 Yohanes pasal 1 ayat 1 sampai 14 hatai nagabe daging dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai saluhutnai marhite sian hatai do ubahe nama jadi jalada ngadong nanggosada sian naung jadi i naso marhite siani di bagasan hataido hangoluan laos hangoluanido panodang ni hajol maon namar sinodang do panodangi di bagasan na holom alai dang di jakkon na holomi hehedo sadahalak sinuruni debata si Johannes do guarna si tidangi do ibana ubahe naro asa di hati dakkon panodangi anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana dang apala ibana panodangi nama katidakon panodangi do tahe alai nu ngamadok ro uju itu portibion panodang nasi tongi na manodangi nasa jolma di portibion hiado ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion HP dang ditanda portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabedang di jakkon akana di ibanai ibana alai manang piga nama jakkon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak ni debatana sida aka na porsea di guarna ima akana sotubu sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian debatado gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami mahasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asiniroha dohot hasitongan ima sahati turpuk hurian itu hata tapayut ihut topik ni mingguta gabe daging mahatai firman telah menjadi manusia firman itu perkataan ucapan itu firman kalau Yunaninya logos atau habisuhon atau pikiran bagaimana firman atau perkataan itu menjadi manusia dan inilah yang menjadi kontraksi dan inilah yang menjadi penolakan di beberapa kepercayaan yang mengatakan tidak mungkin Allah menjadi manusia. Karena apa? Karena Allah itu kekal. Tapi manusia itu adalah fana. Lagi pula Injil Yohanes itu bersentuhan dengan dunia Yunani. Orang-orang Kristen yang berasal dari Yunani, konsep mereka ialah Allah itu imanen, jauh di luar dunia. Allah itu tidak bisa dideskripsikan, tidak bisa digambarkan.
Allah itu tidak bisa diwujud nyatakan. Nggak mungkin Allah menjadi manusia, nggak mungkin Allah itu seperti kita. Karena kita ini jahat, materi ini jahat, materi ini dosa. Itu nggak logis, itu nggak masuk akal. Sampai sekarang pemahaman ini terus berkembang dan terus dipelihara. Dan bahkan menjadi ejekan bagi orang Kristen. Nggak mungkin Allah itu menjadi manusia, nonsen itu. Pembodohan itu, mustahil itu. Tetapi Yohanes mengatakan, gabe daging mahatai, firman itu telah menjadi manusia. Ini membongkar pikiran-pikiran orang yang menolak Yesus Kristus menjadi Tuhan. Ini mau memberikan hikmat, memberikan pengetahuan, memberikan mangaleon haibaruon tua kajol manaso porsea tu Yesus, Yesus anak di debata. Bere kita maha kadongan Allah yang imanen, Allah yang di luar dunia ini. Yohanes mengatakan, dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai. Firman itu ialah Allah, Allah yang menjadi manusia, yang kita rayakan di pesta Natal pada saat ini. Allah yang bertakhta di surga, sekarang Allah bertakhta di dalam hati, pikiran, dan kehidupan, dan Allah yang hadir di tengah-tengah gereja ini. Ini yang mau dikuatkan oleh Yohanes melalui khotbah pada saat ini. Allah yang kita sembah dalam Yesus Kristus, itulah yang kita percaya dan kita yakini. Dan firman Tuhan, hatani debata, imana manopa portibion, imana parjolo. Taingot berita panopaon di sadamusai. Marhite hatana do di toppa sude portibion, marhite hatana holan sakababahata di dok tu hatai gabe ma hotiur gabe ma gabe ma ho suan-suanan gabe jadi ma holan marhite hatani debata do gabe jadi ma salut nadong di portibion alani hatani debata gok huaso. Namang yu tama kadongan napa duahon hatani debatado gabe panodang di parpunguata. Firman Tuhan menjadi terang bagi hidup Anda. Apabila ada di antara kita saat ini yang merasa hatinya gelap, tidak tahu kemana arah kehidupannya, mungkin penuh dengan pergolakan, atau mungkin penuh dengan pilihan, sulit untuk memutuskan. Firman Tuhan melalui pesta Natal di saat ini memberikan terang kepada hidup kita, supaya kita mampu memilih, supaya kita mampu untuk memutuskan, supaya kita mampu untuk melihat yang manakah terang daripada Tuhan. Marsinodang do panodangi di bagasan naholom. Terang Tuhan bersinar di antara kegelapan. Kegelapan dalam hati saudara, kerisauan yang menghampiri hidupmu saat ini diusir oleh terang Kristus. Namangihut hamo kadongan. Firman Tuhan hatani debata naung gabe jolma ima Kristus menjadi hok kita gabe aka iana konna ima naking nadidok si Yohanes diturpukon.
Di baido hita saluta gabe aka ianak kuni debata. Kalau menjadi anak itu berarti hubungan yang sangat kuat dengan seorang bapak. Bapak atau ibu sayang dengan anaknya, cinta dengan anaknya. Pasti anaknya itu dilindungi, dijaga, dinasehati, diperhatikan siang dan malam. Apakah anaknya sudah makan, apakah anaknya sehat, atau apakah anaknya sakit, apakah anaknya tidur siang, apakah anaknya sekolah. Orang tua selalu melihat bagaimana perkembangan anak-anaknya. Kalau kita semua di hari Natal ini dikatakan gawe anak kuni di batama hita, bere kita maha kadongan. Sama seperti seorang bapak, Allah juga punya perasaan untuk merawat kita seperti seorang bapak sayang kepada anak-anaknya. Seperti itulah Allah sayang terhadap saudara-saudara semua. Holong do tuhatai tuhamu amang inang. Holong do tuhatai tuhamu akang ginami napa sebulung do remaja. Tuhan itu cinta kepada kita karena kita sudah menjadi anak Allah. Perkataan anak ini luar biasa loh. Anaklah yang mewarisi harta orang tuanya. Sebagai anak kita mewarisi harta Allah di surga. Apakah itu? Imahanguluan nama noktong di bagasan Kristus. Gebe parjabar dohita di hanguluan nama noktongi. Kita menjadi ahli waris dalam kerajaan surga. Oleh karena sebagai anak-anak Allah, berperilakulah sebagai anak-anak Tuhan. Tidak mungkin anak saya melenceng dari jalan yang sudah saya tentukan. Kalau dia melenceng, berarti ada sesuatu hal yang mempengaruhi dirinya. Entah itu pengaruh pikiran atau ajaran dari luar. Tidak mungkin sebagai anak kita melenceng dari ajaran Tuhan. Kalau itu mungkin, berarti ada sesuatu yang mempengaruhi hidup kita. Oleh karena itu kita tangkallah, kita hempang, kita batasi pengaruh-pengaruh dunia yang mempengaruhi kita menjadi buruk. Sehingga tetap status anak Allah itu tetap kita pegang dan kita hidupi. Alani hamu kadongan sahuria marhite pesta natalon dina tarayahon dina tahamulatehon haroroni Kristus tuportibion marhite hatu tubuna marhite nama mereng Yesus ita tabereng do debata nunga tutu gabe daging hatai. Firman telah menjadi manusia. Allah yang kita sembah tidak lagi imanen, tidak lagi jauh, tetapi Allah yang kita sembah adalah Allah yang omnipresent, Allah yang hadir di mana saudara hadir. Allah hadir di mana saudara berdoa. Allah hadir di mana saudara memanggil nama Allah. Ima Allah na omnipresent. Di mana saudara membutuhkan Tuhan, di situ Allah hadir memberkati hidup kita. Amin. Selamat Natal Madihita. Martanyang Mahita. Mauliate madiho ale Tuhan, debata nagabe raja di parngoluan nami, di roha, di keluarga, di huriam, di tonga-tonga ni parsauran, tonga-tonga ni parkerejoan. Debata naro toktong mamereng mamasu-masu hami akayana konmu. Holong ni rohamdo Tuhan nahu pangasahok kami. Holong ni rohamdo Tuhan nahu hamalatehok kami. Alanong tubuh ho Tuhan tuportibion, tubuh ho Tuhan di bagasan. Gulmit tingulu nami asa toktong hami marsinodang. Asa tokto kami di bagasan hati yuron. Dos yang hagolapon. Tiur pikiran nami, tiur nang roha nami. Gabi akanakon memahami tutu. Pasu-pasu ruasmon Tuhan. Namar minggu offline dohot online. Manang di dia ka ulau di ruas di huriam sinur na pinahan magabe matutuna niula leo na gogoon pakirimon
nang hahipason nasiako Tuhan, mamasu-masu mangaramoti aka usaha aka tiga-tiga, aka pacarian, aka pacamotan, aka padaraman, ruas ni huriam, di tonga-tonga ni kota Makassar, Maros, dot aka Humaliang di Provinsi Sulawesi Selatan. Hutangnya ko kami matuhan ako rasti huriam, nani bagasan parsahiton, naong tartik tingguarna, ho matutu mengalon hamalumon. Hutangnya ko kami matuhan rasti huriam, na marulang tahun pardongan caripeon, dohot hatutubu, di bagasan mingguon, ho matutu mangaramoti. Hutangnya ko kami matutu rasti huriam, naong mangalehon, pelian tahun hamauliateon perpuluhan songon tadani hamalateon rohana sida tututu ho Tuhan ho matutu mamasu-masu las rohanami alamar taba-taba bilangani ruas ni huriam ima keluarga ni amanami kasih tompul inang boru sinaga pasu-pasu matuhan keluarga na baru bergabung rap dohot hami keluarga asa di bagasan haipason saya paloas matutuna sida marasonangan dohot marhagabeon pasu-pasu nang ruas na baru bergabung di tonga-tonga ni huriam amang sihan dohot inanami F boru nenggolan ramoti matuhan tutu keluarga amanami inanamion rap dohot yan ako nasida toktong nasida tutu di bagasan haipason dohot hagogoon mangula kaulaon ale Jesus Tuhan nami hami manangyakon ulaon ni huriam sa minggu 7 luanon pos rohanami hodo tutu na mangalehon pasu-pasu dihami ruasmon nang haipason asa margogo tutu hami mangula kaulaonmu jala ingot hami tuturo di parmingguan tanggal 26 30 sada di mingguan nang di parmingguan tahun nai baru cuaca ho matuhan na mengaturhon asa ho matutu na mangaleon arina tiur di ari hami dohot manangyakon aka aparat kepolisian dohot TNI na mangalehon rohan ng pikiran na laho mangalehon keamanan di hami aka halak Kristen na patupa parmingguan di ari natalon pasu-pasu matuhan nasida na ni haholongan ni rohanami asa toktong nang sida diramotiho aka karir dohot keluarga Tuhan onma tangyang nami elek-elek nami pangeduan nami sayho matutu mangaramoti mamasu-masu majadihon saluhutna sakapmu marhite huriam diri nami keluarga nami ruas di huriamon nang akaulau nami marhite Jesus say martangiang amen. Tapasahat ma peliata napaduahon ut na hitamare desian buku de nomor 605 ayat sada dohot udukna.
Teruson ayat selanjutnya. Rajai, polo pon rajai. Hama kodongan noeng masuk mahita tu acara marulau nabadia taparadema rohanang pikirata Mare de mahita. Yesus nama morsan dosani portibion pangolu kami. Yesus nama morsan dosani portibion Yesus nama morsan dosani portibion amin amin Damini debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-atemuna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus amen martangyang mahita. Ale Tuhan debata perasi roha na sumurung amanami na di Banua Gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami anon parpadana nabadia ilehon mato di porbadia tuganup hami asa ditubuhon hapor siaw na mangulu di hami asa postitutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargogoy mahami maco adahon diri nami asa tariuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siaw na mangului saitai ti rohanami asalam malungu kami tu Banua Gijang asa say masihol hami pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naong pinarhamaw ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadana nabadiyai. Di baheni tatibang majumolo manang natao hita marulaw nabadia. Asa unang hona uhum manang ise siya kitaon. Ay holan na uduk roha jalana manol soli rohana alani pambahenana na soture. Jalana manopoti dosana jalana porsia dihasesani dosana pinatupan di Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadana nabadiai alaya kana dohot marulau nabadia unang be dioloi sibolis unang be datdati mardosa tung padau hamu marohamu nasiani tung kota pokamu mahosom dohot lateni roha
Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mulak mangolu humokop hamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai di baheni tata kasih majolo rohatabe jala alusi hamuma suku-suku non jong-jong mahamu. Di parhatu turohamdo halak pardosa ho sian hatu tubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatu turoham dokma olo namarsak doroham ala dosami jala di pangidoroham neng melua hon waeng sian dosam molo songoni roham dokma olo di parhatu turoham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanaon pangoluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangolu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu turoham dokma olo doho manggotapon sen roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsai ho jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesau ni debata sude dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapau dukbe marohata jalata topoti masude dosata ihutok kamu matangyangon di bagasan rohan munabe ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami jot-jot hulaosi hami patikmu tamado hona uhumu hami nuaing dohot cogut molo balasonon mutu hami hobar tu pambahenan nami i alai alani godang ni asi dohot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humokop hami alani i ubahe na hum hami mangido tuho asi maroham di hami saya jalo mahami saya sesa masude dosa nami jala lehon to di porbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hubar tulomoni roham saleleng di tanaon dope hami amen atong hamuaka na monopoti dosa muna jala na mauas di asini roha di debata say sahat matuhamu na hina porosyon muna mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite guari debata ama dohot anak dohot to di porbadia amen ale amanami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu sai roma harajaonmu sai saut molomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang kami togihon tu pangunjunan palua mahami siap pangago ay horo na punah harajaon dohot hagogoon ro diasangapon saleleng-eleng na amen hudul mahamu mari demahita atong tangyo kamu maton ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan abadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borginai uju tarjehe ibana di dokma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matua kasisian na huhut ma di dok jalo hamuma jalapangan ma
dagi kudoi na nilehon Tuhan matian humokop hamu bae kamu masongoni bahen parengotan muna diau. Dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi di parlehon ma tua kasisiana huhut ma didok jalo hamuma jala inum hamuma siani mudar hudoi na niuseon Tuhan matian humukup hamu bahen hasisani dosa muna sai bae kau ma songoni bahen paringutan muna diau. Atong ro mahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Oh, no.
di bagasa damai. Saya
kami bagasan damai. Edeta nomor 227.
Taparade buku edeta nomor sia Uhud Mahita Jongjong. Yang Mahita. Puji ma Tuhan debata aleto diku jalana sarohaku di bagasan memuji-muji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku jala unang tukalupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilehon tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala pendengan bahasa do Tuhan debata lebat tarimas jala para siroha godang dang di bahen tuhita nahobar tu dosata jaladang di balocon tuhita nahobar tu hajahatota songon asini rohani ama-ama tu akana konnado asini rohani Tuhan debata diaka namaka biari ibana nunga takas di patuduhon debata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus sumoko pita uju pardosa do pehita atong dalam malue mahita nuaeng sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni saya pujio ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku dohot Tuhan debata olation rodi salengelengna amin. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon on ma barita natal manghyuton si Johannes laos ido nang pakorhon ni pesta natal di hita asa tapatuduhon Yesus Kristus mangolu di bagasan diri keluarga dohot huriatta atong tajakon maibana mian di bagasan nguluta dohot keluarga ta tabuan malas tirohata mulak sian para pesta taon tu akka bagasta samian ibana di tonga-tongata ganup ari di bagasan parto diota nunga dohot hitan waeng jongjong di barani pinahana di Betlehemi dia do patta do poso-posoi ima Yesus Kristus tuhatai soba maibana marhite ngulum dohot ulaonmu parangehon hatana mangolu maho di bagasan dame nasian tuhatai marede mahita tatangnya kon mapeliata tu debata martangyang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut silon lehon na dengan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho
sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu mai jala ramoti asahu parasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohoti portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni sileon-lehon mi tuhami asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan debata na toktong na somar mula na somar pasohotan hupuji hami maho ala saut sude tahim naung sinakapmu adorang somaro jahat dope hasyanganon dang tarabat siboli sakapmu dang sudat tahim na bediai di bahen dosa nami ala ni holong ni roham na belga na sohado doani di bahen ni moliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami sia dosa hamatian dohot sian uhum jala macohot hami mangulahot dosa ope saya si maroham di hami to gihon mahami tu anakmu saya bahen mahami gabe si luam tu ibana asa upa ni halau jauh nami ala ni tinaonna na berniti dohot hangaluton humokop hami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana saya sungguh lima huriam sadarion asa diingot habal gaonmu dohot haroro ni anakmu gabe jolma laho panguluho kami pardosa saya sungguh lima akka parhalado di huriam mamaritahon barita na uli itu salut halak naung patar hasangaponmu jala naung jupang dame dohot hasonangam saya lehon mapitu naukap tu halak si pelebegu dohot tu parugamo na asing asarona sida mengoloi Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masaluhut raja dot akasuruan na asa di botona sida naung dilihoko raja jala Tuhan na sumurung ro di saling-iling na saya lehong gogo tu akan di bagasan pengunjunan apuli akan marsak jala palua akan targogot saya tatap jala odingi akan pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu saya dongani jala pasu-pasu hami sude akan manggodang ro didak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen ale amanami na di Banua Gijang saya pinorbadia maguarmu saya ro maharajaonmu saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ini dongan namar dosa tuhami unak kami to gihon tu panguncunan palua mahami sian pangago jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim amin selamat Natal madihita todiki marsijalangan mahita tujolo rabdo parhalado